Na noda lesoni e sega ni se veisau se me vaka na noda ka vakawilika toka mai na mataka lailai, na noda lotu masumasu, kei na veivunau tale tiko ga e kacivaki ena siga nikua, ka ra yavutaki mai na ivola oqo, me vaka na kena sa mai vakarautaki oti ena noda valenivolavola. Na kena ulutaga ga na veivakabulai e taucoko ena bula, ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Au sega ni via veisautaka na ulutaga. Au na via dei tiko ga ki na ulutaga, ia au na via vakaciqira ga yani ena rai e bau biuti keda kina na Pasifika. Baleta ni sa rui rabailevu na ulutaga. It's so complex that I try to find us into this context of the Pacific people. Me rawa ni veiraurau, me rawa ni bau veiganiti toka ki na noda bula o keda na Pasifika, ki na noda vakabauta. Me kakua ni dui lakolako tu na yaloda kei na yagoda, se na noda lotu kei na veika eda qarava. Me rawa waki vata ka dua vata tiko ga na yago e bula tiko ena dua na dela ni vanua, e rokova na itovo, na ivakarau vakavanua, e doka na Kalou, me kakua ni tawase. That is the Pacific view that I'm trying to put up this evening, beside the theme that has been prepared for us: salvation now and salvation after life. The book of Revelation is counted as a apocalyptic book, as we all know. E levu na apocalyptic book era sega ni oka ki na iVola Tabu eda vakayagataka oqo. Ia e baleta ga ni dua na kena inaki. E inaki ga baleta me vakaukauwataki ira na vakabobulataki na lotu vaKarisito ena gauna ni Roma. The main reason why this book is included is that it portrays Jesus, and at the same time, it gives courage to the Christians who are persecuted during Rome's time. E via duidui toka na rai ni veivakalolomataki ena gauna ya vei ira na lotu vaKarisito, me vaka da raica toka na nona iwalewale ko Nero. E via duidui toka kei na nona iwalewale ko Demetrius. Ko a qai mai tu me emperor ni Roma, a sa qai veisautaka mai na veivakamatei ka me kauti ira na lotu vaKarisito me ra exile-taki ena dua na yanuyanu i Patmos. There is a difference, but still a persecution. A sa qai tiko kina na qase ko Joni, ka liutaka na lotu mai Roma ena gauna koya, ka tadra na veika vivinaka eso, ka vakavola sara me dua na kena ivola. Me da rawa ni vakamuria, me rawa tale ga ni vukea na ilakolako ni noda vakabauta, me rawa tale ga ni bau kabasi ni noda toso yani ki liu na vanua, na lotu kei na matanitu. It is the context formed during the Roman Empire. Full stop. If we want to apply it, we may apply it to the now and here. Koya ga ya na cava na context ni vola ni Revelation. Dua ga na tikina kau via buawa toka vei au. Na nona vakavola toka na vosa oqo, ni sa yali vakadua na waitui. And I saw the land, I saw the sea lost, and the new heaven and the new earth. Oti sara ga e kea na italanoa ni waitui. This is a dualistic view. And I want to use it as a lens. E dua na rai ka vakaduiduitaka na nona veibuli na Kalou. Ke sega ni rai nei Joni, e rairai beka ni dua na rai e mai vakayagataki me rawa ni da wilika vakasuma ka da sega ni vakila na cava e yaco tiko ena loma ni ka e volai. At times, it can affect our minds. It can affect our systems and structures in the philosophy of dualism, separating the land, the sea, and the sky. And I want to connect this text this morning with the month of June, with two significant and important events. The first one, na vula oqo ko June, sa mai vakadavori kina na noda toso vaka-Trinity. Sa oti na gauna ni sucu, sa oti na gauna ni veiqaravi, nona mate, na nona tucake tale mai na mate, ascension, and the restoration of the coming of the Holy Spirit. Now we are marking the movement of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kena imatai ya, meu rawa ni sema kina na vakasama ka vakacuruma eso na rai vaka-Pasifika, oka ka wili tale ga kina ko Viti, ena noda raica na veika e volai tiko oqo. Na ikarua ga, let us put the text into context. Na vula ko June e vula i werewere. From those two ideas, the Trinitarian concept and the month of weeding, I hope we can achieve our understanding to the Word of God. Na veivakabulai e taucoko ena bula oqo kei na bula sa bera mai ena rai vaka-Pasifika. My first point, let us look at the concept of the Trinity in the Pacific. E dua na vakasama vou, se dua na vakasama makawa? Ke sa qai kau mai na lotu me rawa ni vakamacalataka vei keda na irairai ni nona tiko vakalewe tolu, ia dua bau ga na Kalou. Do we have that concept already here? I'm just asking. Because in my land, in my culture, in my tradition, I have it. Reading from Epeli Hau'ofa, the Tongans have it. Reading from Upolu Vai, the Samoans have it. Reading from other scholars like Doctor Tuere, the Fijians have it. And other scholars from Tuvalu, all over the Pacific, we have the understanding that the land, the sea, and the sky do not separate. Ra sega ni tawase. They are one. Let us read from what Epeli Hau'ofa argued from his books, looking at the Pacific as not just an ocean, it is an island, it's an ocean of islands. We are the ocean. We don't see the ocean as just the deep, because in the Bible, the deep or the water is the watery chaos. Na kena ibalebale ni watery chaos, na ivalavala ca. E ya na vuna e mai yavavala kina e delana na Kalou, na Yalo ni Kalou, e sega ni yavavala e loma. The Spirit of God moves on the deep because the deep represents darkness, corruption, ivalavala ca, everything that is evil. Let us look from the Pasifika way of looking at things. And when the world we are seeing, I went to Azerbaijan last year, November, to attend the COP29. So many people there were asking me, "Where are you from?" And I said, "I'm originally from here." "Where?" "Ocean Island in Kiribati." "Oh, we can't see, we only see the ocean." But we moved here, relocated by the colonial empire to Fiji. Where is Fiji? Oh, still it's all watery. That is why Hauofa is fighting that the ocean, the sea is not chaos. We are the ocean. We are the sea. Sega ni vakalevutaki kina na vanua, na qele, to the land mass, qai vakalailaitaki kina na rai vaka Pacific Ocean, me vaka tu e dua na ka e benuci. Sa rauta me ra mai benuca. Sa rauta me ra mai siova. Sa rauta me ra mai vakacacana. That is a dualistic view. The system and structures that we are facing now, belittling one and lifting the other. No. The land, the sea, and the sky are one. We understand God as one. E vola vakavinaka ko Tuwere. E vola vakavinaka ko Upolu Vai. Era na dau volavola na Pasifika me ra laveta cake na rai qo me sa kakua ni vakalolomataki na Pasifika. Even the word Pacific is so passive. That's why they want to change to Moana. They want to change to Oceania. Something more that's not more passive. Exploited, open for whatever the Western ideas of dualistic views can come and extract anything from it. E vunautaka vakavinaka ka vola vakavinaka ko na italatala, Reverend Tuwere, which I read the book so hard and so strong to understand the Fijian understanding. And I know from his view that it is a Fijian view. Land is not just land. Land is not just a turf. It's not just a dirt. It's not just a rock. Land is the ocean. Land is the qoliqoli. Land is the fish. Land is the river, the sea, the sky, everything. That's why we have the bird. That's why we have the tree. And that's why we have also the fish. Na noda icavuti. We don't separate things. We hold on things to understand salvation here, salvation after here. Until we learn again another salvation, then it will come to separate what we already have in our culture, in our beliefs, in us. Upolu claimed the vicovico. The same story. You read the vicovico, the umbilical cord from Upolu, you read the vicovico from Tuwere, you read the vicovico from Hauofa. All share the same concept of relationality. Eda sema vata ki na qele. Eda sema vata ki na waitui. Eda sema vata. We are also connected to the sky. Unfortunately, I'm standing in front of you here as a disconnected first person. All my vicovico that are planted underneath, all my ancestors' vicovico that are planted under their trees have been excavated out, sold out as a phosphate to Australia and New Zealand. There is no one now on my island, uprooted and moved here to Fiji. No relationality. Why? Because everything seen by the Western philosophers that the ocean is evil. Dua ga na ka e laurai ena dela ni wai qo, it's for discussion. No. I'm writing on this. And I'm trying very hard to voice my people against the so powerful colonized minds that are still fighting until now. We are rootless, but we are rooted in God. We are voiceless, but we have our voice in the Methodist Church. My second and last point. Trinity in the concept of Vula i Werewere. I learned this from Vuli Talatala. For 6 years, training as a pastor. June, sa vula ni werewere. E cava ya? You clean, weed. What is it? Prepare your garden for the uvi. Okay. I just go with the flow, but we also have those kind of seasonal, connectional philosophies of the land. We are fishermen. And when we see the mango tree flowers, we know that a particular fish now in the sea bites. It's all connected. Ia na au via talanoataka ga na ka au vulica ena rai vakaviti iTaukei. Because I'm being in it and I don't really connect it, because I'm a disconnected person. And then I've come to learn the deep understanding of relationality in understanding salvation now, salvation after this life. I was in Vuda for 4 years. And I do my planting of yam just like how I did it in Vuli Talatala. I went up to my yam plantation, taking the phone with the music on it, music on. I put the phone there with my knife, and I start cleaning, weeding beside the uvi. My best friend, an old man, always come and share with me. He says, "Talatala, e sega ga ni dau caka vakaqori. Ni cava? This is very sacred. You don't on the music, off it. You don't use a knife, take it out. Sit underneath, your hands, slowly pull it. Slowly pull it." Why is it like this? Na vinaka ga ni lomamu, na savasava ga ni lomamu, na vinaka ni kena wereci na lomamu, na vinaka ni nomu tei. Oi, yeah. And when you get angry at home with Radini, yeah, don't come to your farm. Why? Ena lailai kina na vu ni uvi. When you have a good heart at home, yeah, come and clean your uvi. Humble yourself. Understand the connectivity with you, the land, the sea, and the sky. Because Westerners don't know that. They just come and take it off. They don't care where our elders are being buried. They don't care where the vicovico are buried under the trees. They just whip and screen it off. We are the Pasifika people. We understand God in that way. Then I did it that way. Au sa qai cakava vaya. Veisiga ga dou lako cake, au vakagagalu. E vinaka rawa mada mai vale, kua na cudru se cava so. Au sa qai lako cake ena yalo mamarau kei na yalo vinaka. Na gauna au sa samaka kina na veiuvi, I pray that my God will also protect my home. Then I come to the understanding of worshiping God in the garden. My elders worship God in the sea because the land we live in is bigger, is smaller than the sea. As we come to Fiji, the land that we are now in Fiji is far more bigger than the land that we came from. And it teaches us to learn from the land. Very sorry, when you go to Rabi now, the water is timed. 7 na kaloko, dola na wai. 10 na kaloko, sogo na wai. Na cava na leqa? They don't know what tree to clean and what tree is not to be cleaned. They don't know what tree is to be cut and what tree is to be not cut. They just cut another tree all. That's the relational. We know which to cut and which not to cut. We know that because we are connected to the land. Otherwise, we'll end up like Rabi. Sa taimitaki tiko na wai. Na yanuyanu bulabula, levu na kena, levu na veiucuwai lelevu, sa ra maca, sa ra mamaca, e cava? Na levu ni teitei vakalialia. I'm not saying it's bad, but I'm saying that we are missing the point. E dua tiko na vanua e sa cala tiko kina na kena vakadewataki na veivosa eso e momona me rawa ni liutaki keda tiko. We come to see that the land is not so important, that heaven is so important. Last Friday, I was doing my work at home and I realized that it was an holiday. And then I asked Radini, "What holiday was this?" Radini said, "I think it's Ratu Sukuna Day." Ratu Sukuna Day seems new again to my ears. Something that we normally have when we were in primary and in secondary. And then all of a sudden, it's gone. I don't know who eat the thing. I don't know who uprooted it. But it was not uprooted. It was left uncleaned. We cannot uproot everything that this land upholds in culture and tradition. No. They are spiritual already. We only can come and return and clean them again. And I remembered Ratu Sukuna in my first writing, that is the one that formed the tripod, the three-legged stool. Na kena understanding, me da rawa ni kila kina na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, ena rai vakaviti, ena rai ni vanua, na lotu kei na matanitu. Oh, so this is what is very important in the concept of the Trinity. I don't know why it was a problem again. Na kena sa sega tale ni qai samaki na vakasama oqo. De rairai e dua beka na leqa e raici kina. I don't know that. All I know is the concept of the Trinity. They don't overlap each other. They already in each other. The Father, the Son, and the Holy Spirit, They are already one. This concept is very deep. That when the government or the state is moving otherwise, that the people are suffering, me vosa tiko na lotu. The mouthpiece of God, me vosa tiko na lotu. Me vakananumi tiko na lotu, me veivakananumi tiko. Ni sa ra toso tale vaya na lewe ni vanua, me vosa tiko na lotu. Coming back to the concept of the lotu, the vanua, and the matanitu is a very good understanding. Unless or until we overlaps the powers. E dua na vakasama vinaka ka sa toka rawa kina na kena kilai na vula ni Trinity eda sa lako curuma oqo. So I connected that to last Friday. And I'm so thankful for the elders of the past. Even the hymns and the seres that are being sung this evening, telling the coming of the church and how the people repent and how they move forward. Let me conclude by the month of weeding. Au sa tinia na ivunau lekaleka oqo ena vula i werewere. It all begins from the weeding. My old man, my old friend in Vuda used to say, "Talatala, everything starts from the weeding." Everything. Before you kelikeli, before you put another itei on the right time, the right day, at the right date, full moon, high tide, everything, it is your heart to be cleansed and cleaned. When your heart is clean, then you're going to plant a itei that when it grows, it will grow big and beautiful and fruitful. And when the fruits comes, it is a fruit of sharing and caring for those who are different from you in our multi-ethnic Fiji. E ka vinaka na lomada. Me wereci vakavinaka, me samaki vakavinaka, bera ni da tea kina e dua na itei, me rawa ni vakasukai mai na itei ni nodra itei na qase ki liu. Ko itei ni sega ni kena ga vakataki koya. A itei ko e solesolevaki na kena veiwasei. It is a concept of how we clean and how we come back to our originality and how we plant good plants that will be fruitful and share with the others that lives with us in our multi-ethnic Fiji. Let us cleanse our heart. Let us weed what should be weeded, so that our planting of love, our planting of care, our planting of togetherness, binding, not separating, shall move the waqa ni lotu, the Father, the Son, and the Holy Spirit, seen in the Drua, forward from the known to the unknown. Mai na vuravura raici ki na vuravura tawa raici. Ni sa kune oti kina na noda bula. Ni sa mai mate, sa mai tucake tale mai na mate, sa mai sobu tale na yalona, sa vakataucokotaki oti na noda bula. E vukuna o koya ka mai mate me baleti keda. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na vula vou, na Siga Tabu ka keimami marautaka kina e dua tale na vula vou ni noda bula. Vinaka vakalevu Turaga ni na oti oqo keimami na lesu tale yani, wasea vata na keimami, wasea vata na ka sa tiko vei keimami. Ia, sa kerea me wereci rawa ka vakasavasavataki rawa na lomada, me rawa ni vure mai kina na veika vivinaka, me rawa ni ia kina na veivakaduavatataki, me vaka ko ni sa kacivi keda kina ki na vuravura, me da bulataka na bula ko ni sa bulataka oti, Jisu. Oqo saka na masu sa cabori ena vukumuni Jisu na iVakabula.